Aijja onorár muúntu ekkán tasé tómor ek lombor video loi házir óiyi, acá gorí onorá video cúruttu lóti céc foijjonto saiba. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Alhamdulillah, añí bála así, acá gorí onorá bála asó. Tóile añára aijja sobok cúru gorí. Añára aijja sobok saindé samiyana taya tasé tóm, taya tasé le, taya tasé nga ar taya tasé có. Sairgúa fes saiyum. Tóile añára samiyana taya tasé tóm cúru gorí. Ekkán tasé tóm mazé gom zai óilde, ဘယ်အချိန်မှာ ဘာလုပ်သလဲ. Hon thaimor mazé ki gorí? Tóile fuainna hon thaimor mazé ki goré híyan añára saiyum. Hon thaimor mazé gúm za, hon thaimor mazé gúmottu uçé, hon thaimor mazé eskulot za, hon thaimor mazé eskulottu aiyé, híyan añára saiyum. Sai ekkán sa diyé, nisottú sagan fori sai. နာရီလက်တင်အတိုက 6 ရောက်ပြီး လက်တင်အရှည်က 12 ရောက်ရင် 6 နာရီလို့ ဖတ်ရတယ်။ Góñçir mazé añára góñçi asé de, góñçir mazé duwá keñça asé. Éçe foila uggúa keñça óilde baçi, ar uggúa keñça óilde lamba. Ze baçi keñça uggúa asé, é keñça híba mone gorón híba zodi sór uzu uzu óiye de óile, ar ze lamba keñça asé, keñça híba zodi 12-r uzu uzu óiye de óile, tóile híbare añára 6 နာရီ hoiyóre fori fari. 6 gonthá óiye mani 6ta baijjé. Zodi baçi keñça zibá asé híba 7-or uzu uzu óiye, lamba keñça zibá asé híba zodi 12-r uzu uzu óiye de óile añára 7ta baijjé hoi fari. Tóile 7ta zibá hoór, 7ta, 6ta, 9ta zibá hoór híbare añára နာရီ buli hoiyóre ki gorí fari? Fori fari. Tóile 6 နာရီ, 7 နာရီ, 8 နာရီ, 9 နာရီ, en hoiyóre añára ki gorí fari? Fori fari. Tóile eçé gottú só kessú sóbi di raikké. Tóile foila sóbir mazé dahá zadde fuawa gúmottu uiththé de yían. Yar dui lombor sóbir mazé dahá zadde eskulot zar. Tin lombor sóbir mazé dahá zadde eskulot zaiyóre fanná forer. Tóile fua uggúa gúmottu uiththé 6ta baijjé. Kiyá zibá baçi keñça, keñça zibá baçi asé híba sór uzu uzu óiye, lamba uwá 12-r uzu uzu óiye, tóile 6ta baijjé, tóile 6 နာရီ. Eçé gottú zibá diyé híbar mazé dahá zadde baçi keñça zibá asé híba 9-r uzu uzu óiye, lamba uwá óilde 12-r uzu uzu. Tóile 9-r uzu uzu de 12-r uzu uzu hon óiye, híbare añára 9 နာရီ hoile hoi fari. Tóile gualle ki óibo? 9 နာရီ. Cécor gua sai, cécor guar mazé baçi keñça zibá asé híba 10-or uzu uzu óiye, lamba uwá óilde 12-r uzu uzu. Tóile hotá baijjé hoi fari? 10ta. 10tare ki hoi fari? 10 နာရီ. Acá gorí añára nemmetti buzí faijjí. Tóile añára nemmetti sai. Nemmetti mazé 7 နာရီခွဲဆိုတာ ဘာလဲ။ 7:30 hoóde ki? Foila saidé añára gónta uggúa, uggúa gura góntare ki hoó yían saiyí, ya der gónta, añára uggúa der gónta hoóde der góntare ki hoó yíanore saiyí. နာရီလက်တင်အရှည်က 12 ကနေ 6 ရောက်ပြီး လက်တင်အတိုက 7 နာရီက 8 ဘာကို ရောက်သွားတယ်။ Zibá niki lamba keñça zibá asé híba 6 zibá asé, 6 uzu uzu foóñiccé de óile, ar baçi keñça zibá asé híba 7-or de 8-or, 7-ottu 8-or híkka zodi lori zadde óile, tóile añára hotá baijjé hoi fari? 7:30 baijjé hén hoi fari. Tóile íbare hoóde 7 နာရီခွဲ hén hoiyóre hoi fari. Sai tóile añára eçé sa arekkán di de yían asé. နာရီလက်တင်အရှည်က တစ်ပတ်လည်ပြီး လက်တင်အတိုက 8 ပေါ် ရောက်သွားတယ်။ Lamba keñça asé, keñça híba gura gúriyóre zodi ek pak dedde óile, ó baçi keñça zibá asé híba zodi 8-or uore zaiyóre foredde óile, tóile íba 1 gónta óigiyoi, en hoi fari añára. Sai tóile añára híyan eçé sóbi di diyé, sóbi gán sai. Óile sóbir mazé 7 နာရီ di diyé, uzu 7ta baijjé. Kiyá? Baçi keñça zibá asé híba 9-r uzu uzu, uggúa 12-r uzu uzu óiye de tólla. Kintu abar 7 နာရီခွဲ, 7:30 hoilla, mane lamba keñça zibá asé híba óiye de sór uzu uzu óiye, uggúa óiye de 7-ottu 8-or uzu lori zar. 7-ottu de 8-or mazkáne óiye. Tóile íba óiye de 7:30. Tóile íba gúri zaiyóre uçé lamba keñça zibá asé híba 12-r eçé giyé, uggúa 8-or óiye. Tóile íbare hoóde 8 နာရီ. နာရီလက်တင်အတိုက 7 နဲ့ 8 ကြား။ နာရီလက်တင်အရှည်က 6 ကို ရောက်ရင် 7 နာရီခွဲလို့ ဖတ်ရတယ်။ Keñça baçi zibá asé híba 7 edde 8or mazkáne óibo. Ar zibá niki lamma keñça zibá asé, íba óilde 6r uzu uzu óibo. Tóile 6r uzu óile 7:30 baijjé buli hoiyóre añára hoi fari. Tóile 9:30 baijjé en hoilé añára keéngorí saiyum íbare, zibá lamma keñça asé híba 6r uzu uzu óibo, baade zibá baçí keñça asé híba 9 edde 10or mazkáne óibo, mazé óibo. Tóile yíanor mazé añára hoi fari de 9:30 baijjé. Tóile erimma gorí añára goçíre sini fari. Raite arekkán sai dibo na de, 7 နာရီပြည့်တော့ နောက် 1 နာရီကြာရင် 8 နာရီဖြစ်တယ်။ Tóile 7ta bazi baade ar bazi 1 gónta dile 8ta baijjé en hoi fari añára. Sai. Sami añára taiya tafsile saiyum. အချိန်ကို ကြည့်ကြမယ်။ Time ore saiyum. တခြား အလုပ်လုပ်ချိန်ကို စဉ်းစားကြမယ်။ Oinno añára has gorí de hasor híinor befare añára bafi sini sai fariyum. Sai tóile. Ede hoile sóbir mazé fuain eskulottú aidde deha za. Yar fore sahonta tahonta duidde deha za, yar fore gúm za. Sai tóile. Tóile eskulottú cúti diyé de hotáye? 4taye. Tóile 4tare añára ki hoi? 4 နာရီ. Guálle ki óibo? 4 နာရီ. Sai tóile eçé baçí keñça íba 5or uzu óiye, lamba uwa 12r uzu óiye. Tóile 5or uzu de uçé 12r uzu óile 5ta. 5taye ki hoi? 5 နာရီ. Guálle ki óibo? 5 နာရီ. Yar fore uggwá sai. Baçí keñça zibá asé, íba óilde 8or uzu óiye, uggwá óilde 12r uzu. Tóile 8ta baijjé. 8tare ki hoi? 8 နာရီ. 8 နာရီ boi. Guállor mazé. Tóile añára နံပါတ် 2 sai ni. နာရီမှာပြတဲ့အချိန်ကို ရေးပါ။ Mane, gorir mazé dahádde time híyanore lekó. Tóile နံပါတ် ကကြီး uggwá gorí diyé tara. Zibá lamba keñça asé, híba óilde 6r uzu óiye, baçí zibá asé, híba óilde 2 edde 3or mazé. Tóile 2:30 baijjé. 2:30re ki hoi? 2 နာရီခွဲ။ နံပါတ် ခခွေး sai. နံပါတ် ခခွေး mazé zibá lamba keñça asé, íba óilde mane 6r uzu uzu óiye, baçí óilde 12 edde 1or mazkáne. Tóile 12:30 baijjé. 12:30re ki hoi? 12 နာရီခွဲ။ Guálle ki óibo? 12 နာရီခွဲ။ နံပါတ် ဂငယ်။ နံပါတ် ဂငယ် mazé lamba keñça 6r uzu uzu óiye, baçí óilde 10 edde 11or mazé. Tóile 10:30ta, 10:30tare 10 နာရီခွဲ။ Guálle 10 နာရီခွဲ óibo. နံပါတ် ဂငယ် sai. နံပါတ် ဂငယ် mazé zibá baçí keñça, lamba keñça zibá asé, íba óilde 6r uzu uzu óiye, zibá baçí keñça asé, íba óilde 3 edde 4or mazé. Tóile 3 edde 4or mazé óile 3:30. 3:30re ki hoi? 3 နာရီခွဲ။ Tóile 5 asé. Sai, လေ့ကျင့်ခန်း။ Tóile añára လေ့ကျင့်ခန်း gorí sai. နံပါတ် 1 mazé de နာရီတွင်ပြသောအချိန်ကို ရေးပါ။ Ótoba gorir mazé dahádde time híyanore lekó. နံပါတ် ကကြီး sai. နံပါတ် ကကြီး mazé gorir mazé dahádde baçí keñça zibá asé, íba 5r uzu uzu, lamba uwa 12r uzu uzu, tóile 5ta baijjé. 5 နာရီ။ Guálle ki óibo? 5 နာရီ။ နံပါတ် ခခွေး။ နံပါတ် ခခွေး mazé 1 နာရီ။ နံပါတ် ဂငယ် mazé lamba uwa óilde 6r uzu uzu, uggwá óilde 6 edde 7or mazé. 6 edde 7or mazé óile 6:30. Tóile 6:30 óile 6 နာရီခွဲ။ Uggwá óilde uzu uzu óiye ba. Lamba uwa óiye 12r uzu, 12r híyattú óiye, baçí uwa óiye 12r híyattú óiye. Tóile uzu uzu 12ta baijjé. နံပါတ် ဂငယ် mazé. Tóile guálle ki óibo? 12 နာရီ။ နံပါတ် 2 sai. နံပါတ် 2 mazé နာရီလက်တံအရှည် ဆွဲပါ။ Tóile ítara baçí keñça zibá asé, íba tulí di raikké, añárattú aka foribo de, tula foribo de, gorí foila tulí baade, lamba keñça zibá asé, íba añárattú tula foribo. ကကြီး mazé hoódde 3 နာရီ။ 3 နာရီ óile, ó baçí keñça zibá asé, íba 3or uzu uzu óiye, tóile zibá niki añára lamba keñça zibá tulí, híba óile de 12r uzu uzu gorí diya foribo. Uzu 3 gónta de tolla, 3ta de tolla, 12r uzu uzu. Yar fore နံပါတ် ခခွေး sai. 9 နာရီခွဲ။ 9:30. Tóile 9:30 óile añárattú 9:30 zibá asé, íbar mazé añára zibá lamba keñça asé, íba hoçé bua goré? 6r uzu uzu íba. Tóile añárattú íbar mazé 6r uzu uzu lamba keñça zibá asé, íba 6r uzu uzu dile 9:30 dibe. Sai tóile añára နံပါတ် 3 sai. နာရီအသီးသီးတွင် 1 နာရီကြာပြီးနောက် ဖြစ်မည့်အချိန်ကို ရေးပါ။ Fottí uggwá gorir mazé mane 1 gónta bec gorí gorí ore añára time ore lekí. Ére gorí diye de, ére foila ére uggwá time di raikké, time híbattún 1 gónta bec gorí gorí ore guálle borai. နံပါတ် ကကြီး sai. နံပါတ် ကကြီး mazé foila cúru diye de 8ta. Tóile 8ta óile 1 gónta bec gorí ya. Ére 1 gónta bec goríle hotá óibo? 9ta. Tóile guállor mazé ki óibo? 9 နာရီ။ နံပါတ် ခခွေး sai. နံပါတ် ခခွေး mazé diye de 9:30. 9:30 diye de, íbar mazé añára 1 gónta bec gorí. Tóile 10:30. 10:30re ki hoó? 10 နာရီခွဲ။ နံပါတ် ဂငယ် sai. နံပါတ် ဂငယ် mazé diye de 2ta. Tóile 2tar mazé zodi añára 1 gónta bec gorí, 1 gónta barai dile 3ta. Tóile 3tare ki hoó? Tóunai. Golle tóunai óibo. Ene gañzi. Gañzir mazé diyé de 1:30. Tóile 1:30r mazé 1 gónta baraile 2:30. 2:30re nai ki. Añára samiyana tayata seco seime. Samiyana tayata seco mazé nimelle. နာရီအသီးသီးတွင် လွန်ခဲ့သော 1 နာရီက ဖြတ်သည့်အချိန်ကို ရေးပါ။ Tóile tui ede fottí uggwá gorir mazé guzori giyé de 1 gónta, mane, ói giyé de héndilla time ore lekó. Sai tóile. Neme kañzir mazé 7ta baijje. Tóile 7ta agottú ói giyé de héndilla 1 gónta óile añárattú hotá diya foribó? 6ta diya foribó. Tóile ki diyum? 6 nari. Gollor mazé ki óibo? 6 nari. Neme kakui. Kakuir mazé 3:30 diyé. Tóile 3:30r age 1 gónta homa felaile ki? 2:30. Tóile gollor mazé ki óibo? Nai ki. Tóile neme gañe sai. Gañer mazé 11ta baijje. Tóile 11tar 1 gónta age óile 10ta. Tóile 10tare ki hoó? 10 nari. Neme gañzi. Gañzir mazé 9:30. Tóile 9:30r 1 gónta age. Tóile 8:30. 8:30re ki hoó? 8 nari ki. Acá gorí añára neme loi buzí faijjí. Añára neme nga sai. Neme nga mazé နာရီများတွင် နာရီလက်တံအချိန်နှင့် လက်တံအတို ရေးဆွဲပြီး မည်သည့်အချိန်တွင် မည်သည့်ကို လုပ်သနည်း။ ကိုယ်ပိုင်ပုံပြင် ပြောပါ။ Gorir mazé ziyán lamba keñça asé, lamba keñça de, ar zibá baiththá keñça asé, baiththá keñça ibá, edin uwá akiyóre añára time or mazé, mane, မည်သည့်အချိန်တွင်, hon time or mazé, မည်သည့်ကို, honnánore, လုပ်သနည်း, gorí de híyanore añára ကိုယ်ပိုင်ပုံပြင် ပြောပါ, nize baze ekkán kissá banaiyóre, nize ekkán kahanire ki goró, hoó. Tóile for example, añára 8taye hána hái, 9taye iskulot zai, abar kintu mane 10taye iskulot foóñsi, fanná fori 10taye. Yar fore añára 4taye abar ki ai zai, górot bek ai zai. Tóile ei yíanore añára ki goríyum? Ekkán kissá banaiyóre, zerima onora issá motafek ekkán kissá loi loiyóre ki goríba? Time ore buwá goráiba. Acá gorí añára samiyana tayata seco buzí faijjí. Aijjar video ba cúruttu loi céc foijjonto buzí faijjí buli acá gorí. No buzí faile comment goríba, bec bec like goríba, bec bec share goríba, onno zonore saibar suzuk gorí diba. Easy Math YouTube channel ore subscribe goríbolla no fóraiba. Aijjar video óilde eddur. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.